Nis sa ceann cinlín crua agin inniu ó chun ó Henry agus seo mar dhearann si. Jinis mo dhearfar do mo chuid tuismothirí an teachtain seo chaite gur lesbian. Jairí mé í insint dóibh agus tá siad faoimhrón agus níl siad mara céile ó hin. A cén cuid an anseo mise dóibh gur lesbian atá onam freisin. Tá sé sin an deacair Micheál nach bhfuil. An trúbhéalach bhealach amháin an uignach gon chalín sin gon bhirte fuair. Díno ní le neartta go béir, sin nach ar rugúiad agus an láta nimháin táintas orm go bhfuil siúháin chomhimhníoch sin ceapam ceart ó bhfuil beirt le chéileann sin go dtíana tuismóir agus rá mam agus dad, seo bheith í bhfuil an scéal. Seo bheith í bhfuil muid agus ní leon dá leas, bhuicheach goach na tuismóirí an ná é sin na hiiscint. Hi Warren agus a bhíhil, Lucín seo. Béidir nach dada é seo ach bhúil fón má bhuileach nuair nach ró sé sa seomra agus draigar mé é. Cailín bhíon agus chaith me sé séas an fón orthaí. Ní dúirt mé aon rud leis an faoi, ach nuair a leir mé leis níos dearnaí agus nuair a ddífriú mé dá cé bhí ar an bhin, dúirt sé gur bhain idir bhí ceart ag an té a chléach. Ní ba chosú leis an idir mí ceart domsa í agus tá an iris orm ó hin. Ar chuir don ceist a chur ar faoi. Tá sé a bonc nach bhfuil. Well, Béidir or Béidir nach bhfuil? A Béidir nach bhfuil. Bhealach amháin má bhí an fearr faoin díad an céanna lethe, ceap an roisí leis an fón agus gluúchair tá duine chéant ar a fón chuid, nó tá cailín ar a fón chuid. Ceapam haon go bhfuil sunraí asna bógin an seo. Níos ógin cén sais cadrih atá ag an bhirt. Níos ógin an cadrih dearpach atá an de gleach nó an bí an míon mar an cibhann ag an bhirt. Níos ógin cibhéad am a bhuiil dul amach le chéile. So, tá na sunraí sin an asna bógin, níos sin ógin. Céir é an cóirdia is fearr atá ógin dí anis. Tá híal héanaige agus dhearach me se is cumhaid. Ní a gcuid sin. Tá brán orm ach níl mé tá mé an láidir ná gur bhfuil tú cho abrasach faoi